Achos ni ar galwad pob dydd, ni'n gallu bod yn y tŷ, ni'n gallu bod yn cysgu, mae hwnna wedi digwydd lawr o amser. A wedyn pan mae Paige yn mynd ar, ni'n gorfod dod lawr i'r gorsaf, mor gyflin ag allan. A wedyn ni'n cael newid mewn i'r kit a mynd mas a wneud beth bynnag i'r gwaith sydd angen. Mae'n llawer o pobl yn helpu yma, mae pob un yn wirfoddorol. Ni ddim yn cael talu unrhyw beth am y gwaith. Dwi'n credu mai dau gweithiwr o Tata yma, maen nhw'n dod pan maen nhw ddim ar shift a mae un jyst wedi dechrau treinio i fod yn helm.